Di bagasan las ni roha bolon, hami atas nama parhalado HKBP Betesda dohot keluarga, atas nama Panitia Perayaan Natal Ama Ina HKBP Betesda taon 2023 lingkungan sada, laos atas nama ni hurianta HKBP Betesda, pasahathon tu damang dohot dainang na pungu di bagas joro on, na marlas ni roha parsidohot mamestahon haroro ni Tuhanta Jesus Kristus marhite perayaan Natal gabungan ama ina ni hurianta sadari on. Hupasahat hami ma tu hita saluhutna. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Selamat hari Natal. Horas ma di hita. Horas. Shalom. Shalom. Hundul ma hita tu ingananta be. Tabege ma hata sambutan atau puasi sian amang ketua panitia, kami persilakan dengan hormat. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Selamat Natal. Selamat Natal. Sala nai. Selamat Natal. Selamat Natal. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhan pardenggan basa, Tuhan parasi roha. Ala dilehon dope di hita hahipason. Nanti kita nyanyinya pakai musik. Dilehon hita gogo. Dilehon hosa hangoluan, boi hita marpungu borngin on di gereja on. Di bagasan dame dohot las ni roha godang. I ma na merayakan Natal gabungan ama ina gereja HKBP Resort Betesda. Na huhormati hami, Amang Pendeta HKBP Resort Betesda. Na huhormati hami, Amang Guru Huria HKBP Resort Betesda. Na huhormati hami, para tamu undangan. Na huhormati hami, damang dainang ruas HKBP Betesda, ianakhon nami naposo bulung NHKBP yang kami sayangi dan yang kami banggakan. Sehubungan perayaan Natal borngin on, ahu songon ketua panitia, mewakili sude panitia perayaan Natal ama ina di taon 2023 na talaksanahon di tingki on di gereja on, pasahathon hata mauliate tu sude damang dainang dohot tu para tamu undangan naung mangalehon tingki dohot menghadiri Natal ama ina di gereja on. Hami sian panitia pasahat hata mauliate do tu pihak-pihak naung menyumbang dana laho membantu hami panitia dalam menyukseskan kegiatan Natal di borngin on. Ahu secara pribadi pasahat hata mauliate na marsitutu tu sude ruas lingkungan sada, baik na terlibat secara langsung dan secara aktif maupun yang tidak aktif di kepanitiaan Natal ama ina di tahun 2023 on. Di sude kerja sama kita selama ini, hami panitia berharap tu hamu sude na hadir di gereja on, asa mangido hami, asa sedia hita mandohoti acara demi acara yang telah kami selenggarakan sahat tu na sidung annon acara on. Disadari atau tidak disadari, pasti selama perjuangan mengadakan perayaan Natal on, godang do suka dan duka. Mungkin lebih dari itu, terjadi kesalahpahaman di antara hita panitia. Baik perbedaan pendapat, ketersinggungan, sikap atau perilaku manang dohot pangkataion na hurang pas. Alai sude terjadi karena adanya semangat yang berbeda-beda. Dibahen i, ahu selaku ketua panitia Natal mangido, mari kita tinggalkan itu semua dan mari bersukacita untuk merayakan hari kelahiran Juru Selamat, yaitu Yesus Kristus. Andorang so hututup kata sambutan di perayaan Natal borngin on, ahu selaku ketua panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya tu sude na hadir di gereja on. Molo damang dainang belum merasa puas dalam pelayanan, suasana acara Natal on dohot fasilitas manang angka pangkataion na hurang pas di roha ni damang dohot dainang. Songon hata penutup, hami atas panitia Natal gabungan Ama Ina Gereja HKBP Resort Bethesda Perumnas Mandalas tahun 2023 pasahathon selamat Natal ma di hita dan selamat menyongsong tahun baru 1 Januari 2024. Tuhan Yesus memberkati. Horas, selamat Natal. Selamat Natal. Shalom. Shalom. Oke, damang dainang. Dison hami na tolu menyembahkan sebuah lagu berjudul Tuhan Sai Asi Roham di Hami. Pujian, i ma na marjudul Ho do Haposanku. Tes, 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 tes. Dari Amang PDM Aritonang, mewakili Amang Minggu Lima. Salom. Salom. Mauliate ma di Tuhanta. Na huhormati hami amanta pandita dohot sude parhalado HKBP Betesda. Na huhormati hami panitia Natal Ama Ina taon 2023 na dihasuhuthon ni lingkungan sada. Luar biasa do acara Natal Ama Ina tahun 2022. Sungguh sangat indah, dikemas begitu apik. Mudah-mudahan motivasi ma on. Ruas lingkungan dua. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Shalom.